Адамдар мамандықты жүрегінің қалауы бойынша таңдауы керек. Өйткені әр адамның болашағы таңдаған мамандығына тікелей байланысты. Менің мамандығым мұғалім. Қиындығы мен қызығы қатар жүретін бұл мамандықты мен бала күнімнен армандайтынмын. Адам баласына көмектесу игілікті істердің бастамасы деп білемін. Мен өз мамандығымды жақсы. Әр үйдің еркелерін бір арнаға тоғыстырып, олармен жұмыс жасау оңайға соқпайды. Сондықтан да ұстаздың міндеті талап пен еңбекті оқушыдан талап ете отырып, білімнің теңізіне маржан жүргізу. Оқушы сабағынан ешқашан жалықпау керек. Өз ісін жақсы көріп, үлкен жауапкершілікпен атқарғанда ғана адам өзін бақытты сезінеді екен. Ұстаз болу сезімнің ақындығы, ұстаз болу жүректің батырлығы.